Դուն ո՞վ ես, որ ուրիշները կը դատես։ Ես ո՞վ եմ, որ ուրիշները կը դատեմ։ Այո, որովհետեւ միայն Աստուած իրաւունք ունի դատելու։ Սիրելիներ, այսօր կարեւոր տարբերութիւն կայ ուրիշներուն դատելու եւ ուրիշներուն սիրով ճշմարտութիւնը խօսելու մէջ։ Դատաստանը նման է այն բանին, որ դուն, որ անանկ ըրիր, ատոր արժանի ես։ Ասանկ որ կը վերջնականացնէ, գիտցար, ճակատագիրը, բայց ճշմարտութիւն խօսիլը ուրիշին սիրով այլ բան է։ Եւ որ ես քեզի կը խօսիմ կոր ըսելով, լսէ, դուն որ կը մտածես կոր մեռցնել այդ մարդուն, մի մեռցներ, ատիկա մեղք է, ատոր պատիժը ծանր է, 10 տարի բանտ պիտի մտնես, մի ըներ։ Հիմա դուն դառնաս ինծի ըսես, դուն ո՞վ ես, որ ինծի կը դատես։ Տեսա՞ք տարբերութիւնը, շատ մեծ տարբերութիւն կայ, սիրելիներ։ Ատոր համար ընդունեցէք ճշմարտութիւնը, որ ձեզի կը խրատէ, որ ձեզի կը զգուշացնէ, որ ձեր գացած ճամբան կ'օգնէ, որ շիտակ երթաք։ Եւ հիմա, ի՞նչն է ճշմարտութիւնը։ Յիսուսը կ'ըսէ. «Ես եմ ճշմարտութիւնը»։ Աստուծոյ խօսքը ճշմարտութիւնն է, եւ Աստուծոյ խօսքը ձեզի կ'օգնէ, որ դուք ձեր կեանքի մէջ ճշմարտութիւնը ճանչնաք, որ շատ բաներ, որ դուն կը կարծես, որ այսօր շիտակ է, բայց ճշմարտութեան մէջ սխալ է։ Ատոր համար սրտերնիդ բացէք ճշմարտութեան, այսինքն Աստուծոյ խօսքին, եւ երբ որ լսէք Աստուծոյ խօսքը, մի հարեւանցի ընդունէք ատիկա։ Ընդունեցէք, որպէսզի խրատուիք, շատ ժամանակ յանդիմանուիք, շատ ժամանակ չտեսածնէդ զգուշանաք, բայց ամենակարեւորը ձեզի լաւը ըլլայ։ Աստուած օրհնէ ձեզի։